הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת, א פרישע מסכתא, אפשר יעצט א גוטע צייט אלע זאלט עטס אנהייבן נאכאמאל לערנען יעדן טאג א דף גמרא, דאס איז די חיות פון די מענטש, די חיות פונעם טאג. מסכת שבת דף ב', זאגט די הייליגע משנה, יציאת השבת, טראגן שבת פון איין רשות צום אנדערן רשות איז דאך איינע פון די ל"ט מלאכות. אינטערסאנט פארוואס די מסכתא הייבט זיך אן מיט די לעצטע פון די ל"ט מלאכות, מ'וועט שוין זען שפעטער אין פרק אין פרק כלל גדול וואו ער לערנט אויס אלע ל"ט מלאכות איז הוצאה איז די לעצטע מלאכה. תוס' שטעלט זיך פארוואס ער הייבט אן. האסט תוספות די ערשטע תוספות? פרעגט תוספות היקשה ריבא דדיני הוצאת שבת היה לו לשנות גבי אבות מלאכות, ער וואלט עס ווען געדארפט לערנען ביי אבות מלאכות, אחר פרק כלל גדול, ווייל דארט שטייט דאך אבות מלאכות ארבעים חסר אחת וקתני הוצאה לבסוף, כ'קען נישט לערנען דעם גאנצן תוספות, ותירץ, דאס האט די עוז והדר גמרא זייער שיין האבן זיי געמאכט באלד. ותירץ דהוצאה חביבא ליה, דער תנא האט זייער ליב די מלאכה פון הוצאה, פון טראגן, משום דבמשנה זו שמעינן כמה דברים, הוצאה והכנסה, עני, עשיר, עקירה, הנחה, שניים שעשאוהו פטורים. תוס' זאגט נאך תירוצים. זאגט די הייליגע משנה, יציאת השבת, טראגן פון איין רשות צום אנדערן רשות שבת, איז שתיים, איז דא צוויי פעלער וואס איז אסור מן התורה, און ס'איז דא נאך צוויי פעלער וואס איז אסור מדרבנן, און צוזאמען איז עס שהן ארבע. בפנים, פאר דער מענטש וואס שטייט אינעם רשות היחיד, איז שתיים איז דא צוויי פעלער וואס איז אסור מן התורה, פלאס נאך צוויי פעלער וואס די חכמים זאגן אז מ'טאר נישט, שהן ארבע, פאר דער מענטש וואס שטייט מבחוץ. וועסטו קוקן דא ביי די שיעור א גאנצע צייט איז די טיש און מ'מאכט דאס די רשות היחיד, און דא אינדרויסן איז די רשות הרבים, און די משנה וויל נישט א גאנצע צייט זאגן דער מענטש וואס שטייט ברשות היחיד און דער מענטש וואס שטייט ברשות הרבים, ס'איז צו לאנגע ווערטער, האט די משנה געכאפט א פאל פון א באלעבאס וואוינט אין די הויז, און דער ארעמאן שטייט פון אינדרויסן ער קומט בעטן צדקה. אנשטאט צו זאגן, דער מענטש וואס שטייט אינעווענדיג, דער מענטש וואס שטייט אינדרויסן, ס'איז גרינגער צו געדענקען בעל הבית און עני. וועסטו געדענקען די משנה, דער בעל הבית איז אין די הויז, מען קלאפט, מען קומט צו אים בעטן צדקה. יא, איז לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה, זייער פשוט, מן התורה טאר מען נישט ארויסטראגן פון איין רשות צום אנדערן רשות. דאס טייטש, א מענטש וואס שטייט אין רשות היחיד, טאר נישט אויפהייבן א חפץ פון רשות היחיד און ארויסלייגן אינדרויסן אין רשות הרבים. אבער מן התורה איז נאר אסור אז דו מאכסט די גאנצע מלאכה, די עקירה, די אויפהייבן פון די רשות היחיד, און די הנחה, דו טראגסט עס ארויס פון א רשות און דו לייגסט עס אראפ, אבער אז דו מאכסט נאר א האלבע מלאכה, דאס טייטש לאמיר זאגן די באלעבאס שטייט אינעווענדיג, און דער ארעמאן קומט מיט א צדקה מיט א מיט א פושקע, מיט א גרויסע טארבע און ער ברענגט אריין און ער האלט דעם דעם בעסקעט אינעווענדיג און דער דער. כ'הער נישט. מ'וועט זען אין די משנה, די משנה וועט אפטיילן אויב ס'איז נאר דא א האלבע וועג איז אינעווייניג. די הייליגע משנה העני עומד בחוץ, כיצד, וויאזוי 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 ארבעט די מלאכות? העני עומד בחוץ, די ארעמאן שטייט אינדרויסן, ובעל הבית בפנים, און די באלעבאס שטייט אינעם רשות היחיד. פשט העני את ידו לפנים, דער ארעמאן שטעקט אריין זיין הענט. האט א חפץ אין זיין הענט, און ונתן לתוך ידו של בעל הבית, ער לייגט אריין זיין בעג, זיין זעקל, וואס ער קומט בעטן צדקה, לייגט ער עס אריין אינעם הענט פון בעל הבית, האט ער דאך געמאכט וואס? סיי די עקירה, ער האט אויפגעהויבן פון רשות הרבים, און סיי אריינגעלייגט אין די הענט פון די בעל הבית רשות היחיד. או, לאמיר זאגן ער לייגט אריין א ליידיגע הענט, שנטל מתוכה, ער קומט נישט אריין מיט א בעסקעט, ער נעמט ארויס פונעם, די בעל הבית שטייט אין די הויז מיט א חלה אין זיין הענט, און די ארעמאן הייבט עס אויף אין זיין הענט, און ער נעמט עס ארויס אינדערויסן, ער לייגט עס אראפ, או שנטל מתוכה והוציא, איז העני חייב, דער עני איז חייב א חטאת, אויב עס איז געווען בשוגג איז חייב חטאת, און אויב עס איז במזיד ובהתראה גייט זיך שוין אן די עונשים, ובעל הבית פטור, די בעל הבית האט גארנישט געטון. וואלט געדארפט שטיין בעל הבית מותר, נישט נאר פטור, צו זען שפעטער, די בעל הבית האט גארנישט געטון דא. יעצט איז דאס די צוויי וועגן, איז די שתיים מבחוץ מן התורה. האלא? הייבט אן מבחוץ. די ארעמאן איז אינדרויסן, ער האט אויסגערעכנט יעצט די שתיים פארן ארעמאן. יעצט לאמיר גיין שתיים מבפנים מן התורה. פשט די בעל הבית את ידו, די בעל הבית האט א חלה לאמיר זאגן, און ער לייגט עס אריין ונתן לתוך ידו של עני, ער שטעקט עס ארויס אין רשות הרבים, ער טראגט ארויס פון רשות היחיד און לייגט אריין אין די הענט פונעם עני, או שנטל מתוכה, אדער לאמיר זאגן ער שטעקט ארויס זיין הענט די בעל הבית און ער נעמט אין רשות הרבים פון דעם ארעמאן'ס הענט א בעסקעט א קוישל אריינצולייגן אין דעם און נעמט עס אריין, והכניס איז בעל הבית חייב, דאס איז די שתיים מבפנים, והעני פטור, דער עני האט גארנישט געטון. יעצט וועט די משנה גיין ווייטער און צולייגן די צוויי פעלער וואס ס'קומט צו מדרבנן. וואס טוט זיך פשט די עני את ידו לפנים מיט א חפץ, מיט א בעסקעט, מיט א זעקל, און ער האט עס, ער האט נישט געמאכט די הנחה, ער האט נאר געמאכט די עקירה. ונטל בעל הבית מתוכה, דער בעל הבית האט ארויסגענומען פון זיין האנט, או לאמיר זאגן דער עני האט אריינגעשטעקט זיין הענט אין די הויז, ונתן לתוכו, און דער בעל הבית האט אריינגעלייגט אין זיין האנט, והוציא דער ארעמאן האט נאר ארויסגענומען, ס'טייטש דער בעל הבית האט געמאכט די עקירה, און דער ארעמאן האט געמאכט די הנחה. נאכאמאל, או שנתן לתוכה, דאס טייטש, ער קומט, דער עני שטעקט אריין זיין הענט אין די הויז, דער בעל הבית לייגט אריין אין זיין האנט, והוציא די עני איז, איז שניהם פטורים, ביידע זענען פטור פון א חטאת ווייל קיינער האט נישט געמאכט קיין גאנצע מלאכה, איינער האט געמאכט די עקירה, און איינער האט געמאכט די הנחה, מיט דעם אלעם איז עס אסור מדרבנן. וואס טוט זיך פשט בעל הבית את ידו לחוץ, די בעל הבית שטעקט ארויס זיין הענט אינדרויסן מיט א חפץ, ונטל העני מתוכה, און די ארעמאן נעמט עס ארויס פון זיין האנט און ער מאכט א הנחה, או שנתן לתוכה, די בעל הבית שטעקט ארויס זיין הענט אינדרויסן און דער ארעמאן לייגט, וואס? ניין, דא האט נאך גארנישט געטון. די בעל הבית שטעקט ארויס א ליידיגע האנט אינדרויסן, און דער ארעמאן נתן לתוכה, און די ארעמאן לייגט אריין אין די הענט והכניס, און די בעל הבית מאכט די הכנסה, איז שניהם פטורים, אבער קיינער האט נישט געטון קיין גאנצע מלאכה. אבער מיט דעם אלעם איז עס אסור מדרבנן. און דאס איז שתיים שהן הרבה בפנים, און שתיים שהן הרבה בחוץ. גייט זיך די גמרא שטעלן, תנן התם אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת שבועות, די משנה רעכנט אויס שבועות, די שבועות וואס מען דארף ברענגען אויף דעם א קרבן עולה ויורד, איז שתיים, ס'איז צוויי סארטן שבועות וואס די תורה רעכנט אויס, און פלאס די חכמים לייגן צו נאך צוויי, שהן ארבע. אז דו ווילסט קענסטו לערנען רש"י. שבועת שתיים, שבועה של בתי, שטיקל חזרה אויף די, האט מען געלערנט מסכת שבועות. שבועה של בתי, שטייט אין די תורה, בתי מיינט ביטוי שפתים. א מענטש זאגט איך מאך א שבועה להרע, איך גיי נישט עסן מארגן. א מענטש מאכט א ביטוי להיטיב, איך גיי יא עסן מארגן. להרע או להיטיב, דאס איז שתיים, איז חייב עליהם קרבן עולה ויורד, קרבן עולה ויורד מיינט צו זאגן אז ס'דא א חילוק צו דו האסט געלט צו דו האסט נישט קיין געלט, וואסערע סארט קרבן דארפסט ברענגען, שהן ארבע, די נעקסטע רש"י, יש לך לרבות עוד שתיים, ווייל מריבוי הכתוב איז דא נאך עפעס א פסוק, סאו די חכמים לייגן צו אויך אויף לעבר, כ'מאך א שבועה ביטוי כ'האב נישט נעכטן געגעסן, כ'מאך א שבועה כ'האב יא געגעסן. און שתיים שהן ארבע, זאגט די משנה ווייטער, דף ב', עמוד ב', ידיעות הטומאה, א מענטש גייט אריין לאמיר זאגן אין בית המקדש טמא'נערהייט, ער ווייסט נישט אז ער איז טמא, אדער א מענטש ער עסט קרבנות קדשים און ער ווייסט נישט אז ער איז טמא, איז אויכעט שתיים, זאגט רש"י, ידיעות הטומאה או נפש כי תגע. און די פסוק רעדט זיך נאר בטומאת מקדש וקדשיו, יא? איז מן התורה איז שתיים, און די חכמים לייגן צו שהן ארבע, אז לאמיר זאגן, כ'ווייס נישט ביז וויפיל דארף מען אויסרעדן די הלכות. נאכאמאל, אז א מענטש גייט אריין אין בית המקדש טמא'נערהייט, אדער ער עסט קדשים טמא'נערהייט און ער ווייסט נישט אז ער איז טמא, דארף ער אויכעט ברענגען א קרבן, און ס'ווענדט זיך צו ביסט א עושר ברענגסטו א עולה, ביסט א ארעמאן ברענגסטו א ויורד, קרבן עולה ויורד, ס'ווענדט זיך אין די טייערקייט פון די. וויפיל געלט מען האט, אבער די חכמים לייגן צו נאך צוויי ידיעות הטומאה, א מענטש ווייסט יא אז ער איז טמא אבער ונעלם ממנו מקדש וקדשיו, ער ווייסט נישט אז דא איז די בית המקדש, מ'טאר נישט אריין גיין דא, ער ווייסט נישט אז דאס איז א קרבן, איז אויכעט שתיים שהן ארבע, זאגט די משנה ווייטער סך הכל איז צוזאמען ארבע, מראות נגעים, די די קאלערס וואס א מענטש זעהט אויף זיך א נגע וואס איז מטמא בטומאת צרעת איז שתיים. די תורה זאגט צוויי, שאת ובהרת, זאגט רש"י, און די חכמים לייגן צו נאך צוויי תולדות, צוזאמען איז שוין ארבע. און די משנה פירט אויס דארט, יציאת השבת, די טראגן שבת וואס איז אסור איז אויכעט שתיים שהן ארבע. איז פרעגט די גמרא מאי שנא הכא פארוואס אין אונזער משנה דתנא זאגסטו שתיים שהן ארבע בפנים, שתיים שהן ארבע פאר די מענטש וואס שטייט אינעווענדיג, און שתיים שהן ארבע בחוץ, און מאי שנא התם, פארוואס אין מסכת שבועות זאגסטו נאר דתנא שתיים שהן ארבע ותו לא, פארוואס זאגט נישט די תנא אין מסכת שבועות אויכעט אזוי ווי ער זאגט דא אז יציאת השבת איז שתיים איז אסור מן התורה פאר די מענטש וואס שטייט אינעווענדיג און נאך צוויי מדרבנן שהן ארבע מבפנים און די זעלבע זאך מבחוץ, ענטפערט די גמרא זייער פשוט, הכא דא איז דאך מסכת שבת איז דאך די עיקר שבת היא, דאס איז דאך די עיקר פון די מסכת, במילא תנא אבות איז דער תנא ווען ער לערנט די משנה רעכנט ער אויס די אבות, און אויכעט ותנא תולדות, דאס טייטש שתיים מבפנים די אבות מיט די תולדות, ער קוקט עס אן למשל די הוצאה איז די איז די. שטייט נישט אין די תורה ארויסגעשריבן קלאר אז מען טאר נישט צוריק ברענגען, יא? זאגט רש"י, תנא אבות ותולדות, יציאות והכנסות. יציאות, דו קוקסט נישט אריין אין די גמרא, דו קוקסט נישט אריין אין רש"י, יציאות איז אבות הן, ווייל אין די תורה שייע שטייט ארויסגעשריבן אז מען טאר נישט ארויסטראגן פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים, שטייט ויעבירו קול במחנה, מען האט אויסגערופן אז מען טאר מער נישט טראגן, מען טאר מער נישט ויצו משה אז מען זאל מער נישט מאכן קיין מלאכה און מער נישט ברענגען צום משכן, ארויסברענגען פון די הויז, איז דאך לא משמע אלא הוצאות, נאר מסברא זאגט מען וואס איז די חילוק פון ארויסטראגן אדער אריינברענגען. מכדי לאמיר זעהן, זאגט רש"י, מרשות לרשות קפיד קרא, איז מה לי אפוקי מה לי עיולי. סאו נאכאמאל, מסכת שבת וואס איז די עיקר, זאגט ער שתיים שהן ארבע בפנים, שתיים שהן ארבע בחוץ, פארוואס דאך אבות מיט תולדות, התם דארט דלאו עיקר שבת היא, במילא אבות תנא, עט די תנא נאר רעדן פון הוצאות, און תולדות לא תנא פון הכנסות עט ער נישט רעדן. פרעגט די גמרא כ'פארשטיי נישט, אבות. די משנה אין מסכת שבועות ברענגט נאר אבות, ער רעדט נאר פון אבות, אבות מאי ניהו, וואסערע אבות רעדט ער דארט? ער זאגט דאך יציאות, יציאות ויציאות תרי הויין. וואס הייסט יציאת השבת? שתיים שהן ארבע. אויב דו רעדסט נאר פון אבות איז נישטא קיין ארבע. זאגט רש"י תרתי וואס? יציאות איז נאר דא צוויי דער דער אבער נישט אויף אריינברענגען. ענטפערט די גמרא, א רגע, וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז ער מיינט צו זאגן אזוי, שתיים שהן ארבע אז פון די פיר איז דא מהן לחיוב און מהן לפטור, ביסט גערעכט, ער זאגט אז ס'איז דא אין דעם אויכעט פטור, אז וואס איז נאר אסור מדרבנן קענסט דאך נישט זאגן ווייל והא דומיא דמראות נגעים קתני, ס'גייט דאך אויפן זעלבן שוואונג פון די משנה, מה התם כולהו לחיובא, אלע פיר קאלערס, אפילו די צוויי וואס די חכמים לייגן צו, ווערט מען טמא מ'טאר נישט אריינגיין מיט דעם בית המקדש איז אף הכא נמי איז כולהו לחיובא, איז ווערט צוריק שווער די קשיא, פארוואס זאגסטו נאר אין מסכת שבועות שתיים שהן ארבע מבפנים? וואס הייסט דו זאגסט נאר אבות זאגסט נישט תולדות? ניין, דו זאגסט נאר אבות זאגסט נישט תולדות וואס איז די ארבע? ווילסט מיר זאגן אז די ארבע איז מהן לפטור מהן לחיוב? קען דאך נישט זיין אז דו רעדסט פון לפטור, ווייל ווייל די משנה רעכנט אלא אמר רב פפא הכא דעיקר שבת, וויבאלד דא מסכת שבת איז די עיקר פון שבת תנא חיובי ופטורי, התם דלאו עיקר שבת היא, דארט אין מסכת שבת איז חיובי תנא, ער רעכנט נאר אויס די די פעלער וואס איז אסור מן התורה און מ'איז מחויב חטאת אויף דעם, ופטורי לא תנא, ער רעכנט נישט אויס די פעלער וואס איז מותר מן התורה. וואס איז יעצט די תירוץ מרדכי? הייסט ופטורי לא תנא? וואס וואס הייסט שתיים שהן ארבע? וואס איז די ארבע? אה ער רעדט. נו פרעגט אבער די גמרא ס'שטימט נישט, חייבי מאי ניהו יציאות יציאות תרתי הויין, ס'איז דאך נאר דא צוויי יציאות, און דו זאגסט דאך שתיהן ארבע, די הכנסה רעכנסט נישט יציאות, זאגט ער שתיים דהוצאה שתיים דהכנסה, אבער והא יציאות קתני, דו זאגסט דאך יציאות, אמר רב אשי הכנסה נמי הוצאה קרי ליה, יציאות מיינט נישט דווקא ארויסטראגן פון רשות היחיד צו רשות הרבים, יציאות די טראגן. טראגן, הכנסה איז אויכעט יציאות. סאו נאכאמאל, דא מסכת שבת זאגט ער די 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 אבות מיט די תולדות, דאורייתא מיט דרבנן, און דארט אין מסכת שבועות שתיים, שתיים פאר אינעווענדיג און שתיים פאר אינדרויסן. שתיים שהן ארבע, דאס טייטש און צוויי קומט צוריק, צוויי איז הכנסה. ווי זעסטו אז ער רופט אויך אן יציאות אז הכנסה הייסט אויך יציאה ממאי מדתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה המוציא מרשות לרשות חייב איינער טראגט ארויס א חפץ פון א רשות צו א רשות איז חייב נו לאמיר דיך פרעגן מי לא עסקינן עט די משנה נישט רעדן דארט דקא מעייל מרשות הרבים לרשות היחיד וואס הייסט המוציא מרשות לרשות חייב איז דווקא ווען ער טראגט ארויס און אויב טראגט ער אריין פון רשות הרבים צו רשות היחיד לכאורה אויכעט חייב הייסט דאך די זעלבע זאך. ביסט דאך מוציא מרשות לרשות, ואף על פי, און מיט דעם אלעם וקא קרי ליה, דער תנא רופט אים אן, הוצאה, המוציא. זעה איך פון דא אז וואס, דער תנא, ווען ער זאגט המוציא יציאת השבת, רעדט ער אויכעט פון הכנסה, וטעמא מאי, פארוואס טאקע דער תנא רופט אן פאר הכנסה הוצאה, ווייל כל עקירת חפץ ממקומו, יעדע מאל דו ביסט עוקר א חפץ פון פלאץ, תנא הוצאה קרי ליה, רופט עס אן דער תנא הוצאה. אמר רבינא, מתניתין נמי דייקא, קענסט דאך זען אין אונזער משנה אליינס אז דער תנא רופט אן אלע אפילו אריינברענגען אויכעט הוצאה, ווייל דקתני ס'שטייט יציאת השבת שתיים שהן ארבע וקא מפרש און די ערשטע הייבט זיך אן מיטן עני, ניין? הייבט זיך אן מיטן עני. וואס איז די ערשטע פאל? כיצד? העני עומד בחוץ ובעל הבית בפנים פשט העני שלפנים ונתן לתוך ידו של בעל הבית ער האט אריינגעברענגט א קוישל פון אינדרויסן איז דאך וואס? זעסט הייבסט דאך אן יציאות שמע מינה אז די תנא רופט אן טראגן איז הוי כ'הער נישט. יציאת השבת, יציאת השבת, טראגן, נישט ארויסטראגן. רבא אמר אז אנדערע תירוץ, יציאת השבת מיינט נישט, מיינט נישט טראגן, יציאת השבת ווען די משנה זאגט סיי דא און סיי אין מסכת שבועות, רשויות קתני. ער רעדט פון רשויות, טייטש אזוי, רשויות שבת, וויפיל רשותים איז דא לגבי די מלאכה פון הוצאה? שתיים שהן ארבע. נישט יציאות, יציאת השבת איז דא יציאות איז דא הכנסות. יציאת השבת. ווייס נישט די ווארט יציאות טוישט זיך צו די שתיים טוישט זיך. יציאת השבת לגבי די טראגן שבת שתיים צוויי רשויות. איינער זאגט. רשויות שתיים זאגט רש"י רשות היחיד ורשות הרבים שהן ארבע בפנים. אבל עדיין יש לך ארבע איסורים, ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן א מורא'דיגע זאך, זאגט דער רבי, שבת, די עיקר, די עיקר, די עיקר אמונה ווערט דאך אנטפלעקט שבת, און די עיקר צדקה איז אויך מיט שבת, זאגט דער רבי, ליקוטי מוהר"ן סימן ל"א, ב'. עיקר שלימות הגלגלים שלימות הצדקה. אינו אלא בשבת. אז א מענטש קומט צו שבת, שבת איז אמונה. ווען קען א מענטש געבן צדקה? א מענטש האט נישט קיין אמונה, וויאזוי קען ער געבן צדקה? איך האב געארבעט פאר מיין געלט, דאס איז מיינס. וואס איך וועל דיר געבן, וועל איך פארלירן פון דעם. א מענטש האט אמונה, שבת איז מען זוכה צו אמונה, און דעמאלטס קומט מען צו צו קענען טון צדקה. זאגט דער רבי, דאס האט צו טון מיט שבת. אינטערעסאנטע זאך, אז מען הייבט אן מסכת שבת, זאגט דער רבי, און און די תנא גייט לייגט ער שוין אריין אין א אין א אין א משל פון צדקה, מיט א עושר מיט א ארעמאן קומט בעטן צדקה. וזה שמסמיך התנא יציאת השבת שתיים שהן ארבע, פשוט עני. אז די גאנצע זאך פון פון שלימות צדקה, עיקר חשיבות הצדקה, אלץ הייבט זיך אן שבת, שבת האט מען אמונה, א מענטש זעט די אייבערשטער באשאפן די וועלט, אלעס געבט דער אייבערשטער, און איז מען זוכה, אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.